Pleser yw cyhoeddi mae Prifardd Eisteddfod yr Urdd, Sir Gaerfyrddin 2023 yw Tegwen o gylch Bangor Ogwen, Rhanbarth Eryri. Gadewch i ni gyd fan hyn i adnabod camp Tegwen drwy ailadrodd y geiriau hyn. Urdd gobaith Cymru. Urdd gobaith Cymru. Tegwen gobaith Cymru. Tegwen gobaith Cymru. Ni yw gobaith Cymru. Ni yw gobaith Cymru. Tegwen, gai dy wahodd di i eistedd yng nghader yr Eisteddfod. Mae Tegwen yn dod o deulu di-Gymraeg ac yn wreiddiol o Lewisham yn Llundain. Ond cafodd ei magu yn Landrindod, Maesyfed, ar ôl i'w theulu symud i Gymru pan oedd hi'n 2 flwydd oed. Cafodd addysg yn ffrwd Gymraeg, ysgol gynradd Trefonen, ac yna ysgol uwchradd Llanfair y Miallt, sy'n bellach wedi newid ei henw i'r enw gorau ar unrhyw ysgol yn y byd i gyd, Ysgol Calon Cymru. Graddiodd yn y Gymraeg ym Mhrifysgol Bangor ac mae di ymgartrefu yno ac yn gweithio fel ymchwilydd i BBC Radio Cymru. Mae hefyd yn creu amrywiaeth o gynnwys llawrydd am gerddoriaeth Cymraeg ac yn aelod o'r grŵp Cathod. Mae ar fin cyhoeddi i chyfrol cynta o gerddi Gwawrio, fel rhan o gyfres tonfedd heddiw, cyhoeddiadau barddas. Mi fydd na lansiad ar y 10fed ar 20 o Fehefin yng Nghaffi Blue Sky Bangor am 6:30 os ych chi eisiau mynd draw, fydd hi'n barti, dwi'n siŵr. Mae'n diolch yn fawr iawn i'w hathrawon a'i rhieni am eu cefnogaeth ar hyd y blynyddau ac i'w chariad osian heb anghofio y gath fach Macsen. Peidiad byth ag anghofio yr anifeiliaid anwes. Dyw enw Tegwen ddim yn ddiarth i'r llwyfan yma wedi sefyll ar ei phwysi yn aml iawn dros y blynydde diwetha. Fe ddaeth Tegwen yn drydydd yng nghystadleuaeth y Gader yn 2021 a chyrraedd yr un safle y llynedd. Ond, ymgnawdoliad dwi'n credu o dyfal donc a dir y garreg, eleni enw Tegwen sy'n ar y brig.